Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас очередная встреча в рамках нашего проекта по страницам антологии бурятской детской литературы «Писатели Бурятии детям». В этом году исполняется 115 лет со дня рождения нашего известного писателя, поэта, переводчика, члена Союза писателей СССР Шираба Нимбуевича Нимбуева. Будущий поэт родился в селе Марагта Еравнинского района Бурятии. После окончания средней школы он учится в рабфаке и потом работает учителем в начальной бурятской школе, затем редактором детской литературы Бурятского книжного издательства. Начиная с 1940 по 1945 годы он работает в Монголии консулом СССР в этой стране. А с 1946 года он становится корреспондентом республиканской газеты «Буряад үнэн», а затем уже редактором Бурятского книжного издательства. Он начинает писать стихи с 1931 года и является автором 16 замечательных сборников стихов на родном бурятском языке. «Турлааг яахадаа хараб». Буряад онтохон. Туранхай хара турлааг анхандаа Сахилма һайхан сагаан байба. Сэбэр сагаан, сэмсэгэршье һаа, хоолойнь абяан хонгёошье һаа, хара һанаатай, хажар зантай, уулагар, тамирлаг, ууртай һэн ха. Үнинэйнь танил үгэнсэн хөөрөө шаазгай тэрээндэ шаханан хэлэбэ: «Хоюулан хамһажа уургай бария, хоюулан һалашагүй хүршэнэр болоё». Ууртай турлааг тиихэдэнь хэлэбэ: «Уургай намда хэрэгтэй бэшэ, үдэ үһэмни үдхэн дулаахан, хүбэнтэй зөөлэхэн хүнжэл шэнги». Шадамар бэрхэ шаазгай тиихэдэнь хуһанай асада хуурай мүшэрөөр угаа зохидхон уургай заһаад, түбхинэн жаргаба, түрэн үндэгэлбэ. Алаг шаазгайдаа атаархаһан турлааг хорхойтон хараба, хороо бусалба. «Яяр шаазгай яагаад намһаа үлэ болооб? Үглөө үдэртөө уургайень шатаажа, үндэгыень тэһэлхэб, угыень таһалжа, үгы болгохоб». Уулагар, тамигар, ууртай турлааг хаагуур яагуур хараашалан ябатараа, загаһашанай орхиһон, залиржа захалһан галай һуурихаа галтай зартагай оложо зуугаад, олзуурхан хүхеэд, шаазгайн уурхайе шатааха ошобо. Замдаа ябатарнь һалхин хүдэлжэ, зартагайн сооһоо дүлэн сасаржа, хамаг бэедэнь халдан гэхэдэнь, сошон айһандаа соохор мэдээндээ галаа хаяад, газарта буугаад, хүлэрын үнэһэн соо хүльбэрэн унтарааба. Харлан хуухарһан хамаг бэень хара шугы муухай хара болошобо. Аргагүй ехээр айһанһаа боложо, багагүй шангаар бархирһан тула хонгёо абяатай хоолойнь хахаржа, хажар муухайгаар хаагалдаг болобо. Аглаг шаазгай арайхан таняад, шанга тодоор шаханан хэлэбэ: «Хамаг юумэндэ хара һанажа ябаһандаш иигээш. Яагаашье һаа энээнһээ ондоо болихоёо болёош». Үзэшэгүй муухай үрзэгэр болоһон хара турлааг хажар муухайгаар хаар, хаар хаагалһаар, хадын саагуур хараа далда орон ошобо. Сергеевин дунда һургуулиин табадахи «В» ангиин һурагша Шагжаева Адиса. Шираб Нимбуев. «Ойн бэшэг». Саһан дээгүүр санаар гүйлгэн, эй соо саана ороод ябанаб. Ангай мүрнүүд аржын халганай бэшэг шэнгеэр бэлээр танинаб. Али бүхы ангай мүрнүүд норбон зузаан ном соо байдаг. Хамагай томонь хандагай ябаа, үдэшэлэн энеэрүү унаган үнгэрөө. Шандалжа ябадаг шандагад гүйлдэжэ, саһан соогуур заряа гаргаа. Сергеевин дунда һургуулиин гурбадахи «Ж» ангиин һурагша Шагжаева Этигэл. Шираб Нимбуев. миһэрэн байна. Табагай шэнээн тархяа үргэһэн наран сэсэгүүд намай харан, мэндые мэдүүлэн миһэрэн байна. Һурагша таряаһан һургуулиин огородой хашаа дээгүүр хазалдан хараад. Поселек дунда һургуулиин 2-дахи ангиин һурагша Шагжаев Хэшэгтэ. Шираб Нимбуев. Хангалтаг байна. Һургуули шадараа һурагшадай таряаһан үнгын сэсэгэй үнэрынь таран, хаагуур хоолоор хангалтан байна. Ажалша суутай албахан зүгөөнүүд огород дээрээ ошожол байна. Олзотой, баяртай бусажал байна. Творчество Ширапа Нимбуева интересно тем, что в начале 60-х годов прошлого века появляется в бурятской детской поэзии такой образ весёлого, добродушного героя Зархая. Это сын Тархая. И вот в цикле стихов о весёлом Зархае действительно отражается неподдельный мир детства, также мир морально-этических норм, которые необходимы ребёнку. Познакомимся, друзья. Я задорный сын Тархая. При рождении Зархаем мама назвала меня. Голове моей огромной и улыбке до ушей. Это имя, безусловно, так подходит крепышей. На меня похожих мало. Пусть я ростом невелик, но парнишка я удалый, говорю вам напрямик. Вы, ребята, не смотрите, что я чуточку пузат, но смышлёности и прыти я признаться был бы рад отыскать себе кого-то вровень, но, увы, пока никого не встретил что-то. С той поры, как я родился, вот уж 10 000 лет. Верьте, братцы, или нет, но совсем не изменился я за этот долгий срок. Так же молод, резвоног. В чём причина, в чём загадка, расскажу вам по порядку. Было это дело встарь. 20 лет мне миновало, выйдя из Оги во Ларь. Я дорог прошёл немало, так дошёл я до Оки. По Саянам величавым, по дороге на Закаму. Вышел я на родники, что текут с Мунку-Сардыка, угостился той водой и, поверьте, тем же мигом стал навечно молодой. Танилсая, нүхэд, Тархайн хүбүүн Зархай байшаб. Зарбагархан амандам, зантагархан тархидам эгээл тааруу энэхэн нэрэ эжымни үгөө юм даа. Түрэһөөр бидэнэй түмэн жэл болобошье, залуухан, хүхюухэн зандаа ябадагби. Амандаа золтойдоо, азатайдаа баярлаад, үлтирэһэн загаһанай олхо мяха садатараа эдижэ, санхадань алдаад, аманайнгаа толһо баруун түридөө, арбан һургаяа зүүн түридөө аршажа сэбэрлээд, амаржа хэбтэтэрээ эдихэндээ диилдэжэ, эбһэлһээ, эбһэлһээ уруугаа хараад, унташаһан байбаб. Үүрэй сээжэ үдэр болоһоноор хажар мүхэй хашхараа дуулаад, тонуушад намайе тойроо гэжэ һанаад, һүүхэеэ һарбайн абажа, харайн болоод, харам гэһэн ходолоод табиһан хоёр гутални хэмгүй ехээр хэрэлдэжэ байба. Хахара хуура хазалсажа байба. Хагзара үдэрэ таталсажа байба. Ганса жалбагаар аманай толһо эдеэб, гарай арбан һургаанай толһо эдеэш, гээд нэгэниинь хашхарна. Дуугай бай, дүрбиһэн золиг, ходол иигэжэ хомхойрхоо боли, гээд нүгөөдэнь хашхарна. Нуурни хүрэжэ, үхилэн ошоод, нэгээрнь абажа, нүгөөдэнь сохин, багагүй шангаар бадашан гэһээм, голой хажууһаа гансата пүрилдэн, шууялдан олоороо шубууд ниидэшэбэ. Вместе со своими современниками Шираб Нимбуевич Нимбуев был у истоков становления, развития советской бурятской литературы, тогда ещё литературы нового времени.